Mienh muoz aac, ih zanc mienh muoz doic mbuo mangc jienv kuaaiv fangx naaiv se nyei haih nziaauc doic caux yie oc. Yie ganh hnangv nor yaac haiz ndoqc nyei nor, yie zorqv kuaaiv ninh nyei fangx daaih mbienx jienv yie. Ih hnoi naaiv se Janx nyei 5 hlaax saeng-2, 2023. Mbuo mienh nyei nor, cuotv daaih daaix 3 hlaax 13 maiv yaac mv bei, yie mv baac mv hiuv duqv ndongc haaix. Ndorm zinh nziouv hmuangx mingh zoux gong daaih nongc Janx nyei hnoi-nyieqc hnangv, mv nongc mbuo mienh hnoi-nyieqc nor, beiv duqv gorngv daaih zuqc mv zuqc mv bei. Se hnangv nor yie naaiv mingh muangx gouv duqv oc. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei dorh mienh muoz doic mbuo daaih muangx diuh naaiv seix zaangc gouv. Ih zanc diuh seix zaangc gouv yie yaac mv hiuv duqv haaix dauh nyei fai yiem haaix daaih. Mienh muoz doic mbuo gorngv daaih bun muangx liuz, yie lengc jeiv nyei zorqv ziangh hoc daaih faan faaux naaiv bun mienh muoz doic mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx eix duqv zuqc muangx ih jaax seix zaangc gouv aeqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Ih zanc dauh dorc naaiv ninh mienh gox mienh. Ndorm zinh nziouv hmuangx benx deix mienh gox baengc, buoz zaux mau, mv maaih qaqv mbiaauc jienv biaav. Ndorm zinh nziouv hmuangx faaux faaux njiec njiec se daaih ganh haaix dorh duqv ganh nyei sin-sei nyei. Mv baac dongh ninh mv bung buoz naaiv gengh ba'laqc dongz cung, hnoi baav dongz daaih ninh zungv liemh hnaangx haih ndamv duqv nyanc. Mv dauh dorc se maaih fu'jueiv camv dauh nyei, sieqv yietc cuotv gaengh nzengc aqv, dorn yietc daaih dorng jaa nzengc, dongh hlo wuov deix cuotv ganh yiem. Ninh gan zuqc ninh nyei dorn-faix. Maaih hnoi nor, ninh mbuo lomh nzoih zueiz jienv nyanc hnaangx. Nyanc gau hnaangx ninh nyei buoz ba'laqc dongz cung, ban gau hnaangx, ndamv gau hnaangx caqv-boqc, ban zuqc hnaangx yienv ndortv huv mingh. Haiz ninh nyei mbuangz naaic gaax ninh, Maa aac, ih muonz maa nyanc gau hnaangx zoux hnyungv hnangv naaic nor, zorqv hnaangx yienv bungx ndortv huv mingh? Ninh yaac mienh gox mienh, nqorngv-famv yaac donx, mv gaengh duqv dau. Haiz ninh nyei dorn gorngv, Maa naaic daaih ziangh daaih mienh gox mienh, buoz zaux dongz caqv-boqc, giuv zuqc norm baav yienv ndortv huv cin ninh aqv. Mv dungx gorngv waac camv haic, mangc jienv hnaangx nyanc aqv. Haiz ninh nyei dorn tengx ninh hnangv naaic dau. Maaih hnoi nor, ninh mbiaauc jienv biaav jiex ndor, normh caqv-boqc zaeng zuqc ninh nyei dorn caux ninh nyei mbuangz nyei waac. Haiz ninh nyei mbuangz gorngv mbuox ninh nyei dorn, gemh ninh ba'laqc hlopv-hlopv haic, ndorm zinh nziouv hmuangx nyanc hnaangx, giuv hnaangx-hmeiv ndortv dieh baeqc nzengc, hnangv fu'jueiv nor, gamh nziev haic, fioux gauh kouv haic, mv oix fioux aqv. Haiz ninh nyei mbuangz naaic gaax ninh nyei dorn, nqa'haav dorh ninh mingh gan ninh nyei dorn-hlo fai dorn-mbu'ndongx. Haiz ninh nyei dorn gorngv mbuox ninh nyei mbuangz, Meih oix yie hnangv haaix nor zoux? Maa naaic daaih ziangh daaih mienh gox mienh, caux haaix dauh yiem yietc daaih fih hnangv nyei nor. Haiz ninh nyei dorn hnangv nor dau. Caqv-boqc zaeng zuqc ninh nyei dorn ninh nyei mbuangz mbuo nyei waac liuz, ninh haiz hnyouv mun gau, mv hiuv duqv haaix nor zoux. Mbuo duqv mangc gaax ninh mbuo gengh dorh ninh mingh guangc haaix loh, dorh ninh mingh gan ninh nyei dorn-hlo, dangh ninh nyei dorn-hlo yietc daaih hnamv daaih fih hnangv nyei, daaih nqemh ninh hlopv mienh gox mienh. Dorn-mbu'ndongx yietc daaih hnamv daaih ninh mbuo daaih duqv wuov diuc hnyouv hnamv. Ninh gorngv, Sueih binc aqv, mienh gox mienh, wuov mangc gaax ninh mbuo fu'jueiv. Ninh haiz ninh nyei dorn-mbuangz mbuo nyei waac liuz, haiz hnyouv mun nyei, jangx zuqc wuov zanc fu'jueiv. Ninh mbuo fu'jueiv ziex dauh ninh dorh hlo daaih, nyanc hnaangx, hnaangx-hmeiv baeqc nzengc, ninh yaac mv gorngv nqemh fu'jueiv, hlopv-hlopv gamh nziev haic, mv oix juangc dieh nyanc hnaangx, caqv haaix nyungc kuv liouh jienv bun fu'jueiv nyanc. Ih zanc ninh gox daaih, ninh nyei fu'jueiv gorngv nqemh ninh hlopv-hlopv, nyanc hnaangx mv oix juangc dieh, nqemh ninh giuv hnaangx-hmeiv ndortv dieh baeqc nzengc nor. Liuz mv baac se daaih mv haih fungc zoux, hnyouv haaix mun yietc daaih zuqc diev jienv. Maaih muonz nor, buatc ninh nyei mbuangz mbenc ziangx hnaangx. Ninh hnyouv hnamv gorngv nziex daaih lomh nzoih aengx zueiz jienv nyanc hnaangx mv bei nor, buatc ninh mbuangz zorqv duqv norm bien daaih ndamv lai ndamv hnaangx an jienv cunv ninh, Maa aac, ih muonz maa zueiz huaav nyanc hnaangx nor. Liuz ninh huov mangc buatc norm bien naaic ninh nyei mbuangz zorqv hnaangx zorqv lai dapv jienv zorqv gen daaih lorngx jienv cunv ninh. Ninh mienh gox mienh ninh mv haih haaix nor zoux, sung buoz mingh zipv m'bienh hnaangx daaih mbiaauc jienv biaav jiex huov maengx norm dieh mingh zueiz jienv nyanc. Yietc binc nyanc yietc binc hnamv, hnyouv mun jangx zuqc zinh ndaangc fu'jueiv faix, dorh duqv ndongc wuov hnamv, dorh duqv ndongc wuov nongx, haaix nyungc kuv liouh bun fu'jueiv nyanc, haaix norm bienh nzueic maaih biangh maaih nyungc fu'jueiv oix liouh bun fu'jueiv nyanc. Hnoi baav zungv ninh diev sie da'faanh fu'jueiv beuv hnangv. Liuz mv nzunc fu'jueiv hlo daaih, maaih jaa maaih mbuangz daaih, ninh gox daaih fu'jueiv goux duqv ninh, nqemh ninh hlopv, nqemh ninh gamh nziev, mv longc ninh caux juangc dieh nyanc hnaangx. Yietc binc hnamv hnyouv mun daaih, wuom-mueic yietc binc cuotv, yietc binc nyanc hnaangx. Zorqv wuom-mueic, ninh mbuo gorngv dorh wuom-mueic doh jienv hnaangx nyanc nor, dongh mv nzunc aqv nor ninh gorngv aqv. Wuom-mueic yietc binc cuotv yietc binc nyanc hnaangx. Liuz dih ndorm jiez sin daaih nyanc liuz hnaangx, mbiaauc jienv biaav cuotv gaengh ka'ndau mingh nzaaux nyutc. Zueiz jienv gaengh ka'ndau nzaaux nyutc, yiem gau buatc ninh nyei guaax fun cuotv daaih zueiz jienv ninh ga'hlen, zorqv biaav daaih pan pan naaiv, nditv nditv naaiv, nditv nditv wuov. Haiz ninh guaax fun naaic gaax ninh, Gu aac, tiv deix gu aengx zueiz loz-dorngx nyanc hnaangx nor. Ei, hnyouv dorh daaih hnamv, ninh guaax fun la'guaih hnangv nor naaic ninh zoux hnyungv ni nor. Ninh nyei guaax fun yiem dangh hnangv, buatc aengx jiez sin daaih aengx bieqc biauv mi'aqv. Ih nor muonz hmuangx buatc ninh mbuangz aengx zorqv hnaangx daaih ndaapv jienv bienh, zorqv lai jienv zorqv gen cunv ninh. Cunv ninh, ninh aengx zipv daaih aengx mbiaauc jienv biaav jiex huov maengx norm dieh mingh zueiz jienv nyanc. Nyanc nyanc gorngv hnaangx nor, buoz daaih aengx dongz daaih, zaqc ndamv hnaangx nor, zaqc aengx pan zuqc bienh ndortv blorngv daaih. Buatc ninh mbuangz huin, ninh mbuangz ninh dorn huin nzuonx daaih mangc jienv ninh, ninh yaac haiz gamh nziex nyei. Dangh wuov deix aengx hnangv haaix nor gorngv bun ninh nor mv bei nor, haiz faix hnyouv nyei. Liuz naaiv wuov deix yaac mv gaengh duqv gorngv, ninh yaac mv gaengh duqv gorngv haaix nyungc nor, haiz ninh guaax fun gorngv, Gu aac, gu giuv bienh ndortv nyei aqv. Yie gorngv yie oix liouh jienv haaix norm bienh loz wuov liouh jienv bun yie maa nyei die mbuo, aav deix ninh mbuo gox daaih hnangv gux nor, nyanc hnaangx giuv hnaangx hmeiv baeqc ndortv dieh hlopv gamh nziev, aav deix nyei auv mv oix aqv. Gu aengx giuv bienh ndortv huv mingh, tiv deix yie mv duqv longc aqv niaa. Liuz buatc ninh nyei dorn caux ninh mbuangz guinh nzuonx mingh mangc jienv ninh nyei gu'nguaaz-fun. Gu'nguaaz-fun hnangv nor gorngv liuz, beiv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, nziex ninh mbuo dorh daaih hnamv gorngv ninh mbuo njaaux fu'jueiv nza'baengx gorngv yietc nyungc, hnyouv zoux ganh nyungc, a'leiz zoux ganh nyungc naaic, fu'jueiv se daaih mv muangx dongh ninh mbuo waac gorngv wuov, mangc ninh mbuo a'leiz zoux wuov yaac mv bei. Liuz nor yie naaic daaih cingx daaih buatc ninh nyei mbuangz cingx daaih mv nangc la'ngopv liuz, aengx gauh nitv deix ninh cingx daaih goux jienv ninh lomh nzoih zueiz jienv dieh nyanc hnaangx. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mv diuh seix zaangc gouv se dorng njiec nzengc mbuo naaiv oc. Faan daaih youc nduov mv tong daapc, gorngv duqv muonc ndongc haaix, cou louz gorngv jiex mingh hnangv. Dongh mienh muoz-doic mbuo caux maaih domh mienh yiem jienv gaengh nzuonx seix wuov, longc hnyouv nyei, hnyouv ndaauv nyei goux jienv domh mienh oc. Mbuo nduov yietc seix maaih yietc dauh domh mienh hnangv. Zinh ndaangc mbuo faix nyei ziangh hoc ninh mbuo dorh duqv mbuo ziex dauh hlo daaih. Ih zanc ninh mbuo gox daaih, ninh mbuo nduqc nduqc dauh hnangv, mbuo naaiv camv dauh nyei caux daaih hnamv daaih mbuo haih goux duqv nyei oc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz-doic, gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Se daaih hnangv nor lomh nzoih zungv baengh orn oc.